Changsatai rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Ripengrang, anga da·alde bilongen angni gisiko duk ong·ahamo. Ripengrang, anga angni YouTube channel-o bilongen mande sakani sai incheparangko, chonnikanirangko bilongen man·a. Indaken ripengrang, da·alo bang·a manderangan angko indake chanchiakonmo. YouTube-o aditan indakpile kamaiengakon, ba indakpile earn ka·engakon, ine mingnaba angko chanchienggen. Anga YouTube-o mamung earn-ba dongja. Indakemang anga video-rangko tarie upload ka·anasa ka·enga. Indakemang mamung angni video-rango views-rangba dongjamo, na·simang sakantian nikenga. Aro da·ode anga mamung earning mamung man·jengamo, indakemang bisong chanchiakon. Bia YouTube-o indakpile income ka·enga, indakemang biko demotivate ong·atna gita nanggen ineba bisong chanchiakonmo. Indake ong·ja ripengrang, na·simangni comments-naba anga demotivate ong·jamo. Indakemang anga angni kamkode anga ka·en dongangkuaigen. Indakemang anga YouTube channel-o anga dontongangkujawamo. Indakemang jedakeba bisong comment ka·aichina, anga angni YouTube-o video upload ka·anirangkode dontongangjawamo ripengrang. Indakemang anga basakobade duk ong·angpilamo, manderangni comments-rangnan dakpile namkaliba sao intekjamo. Dakpile ong·si ong·dang dakpile kaketko agangenchim ong·ode gana china galpile sao manenga intatamo bisong chonnika. Uni gimin anga suk ong·angjamo. Uni giminsa anga da·aloba video-oba bisongni comment-rangko pick up ka·enba ra·baenga. Indakemang na·simang bisongni comments-rangko nikangna gita man·aigen. Mai dake bisong comment ka·amo. Dakpile comment-ko niode nina skangpilja, maina sera bera dakpile mandeko naisunai dakpile agane rona man·amo, rokomari dakemangnaba. Dakemang na·simang jerangan angna support ka·engachim, iarangan angna chu·ongbeamo, uni gimin anga kusi ong·aia, uni gimin na·simang jerangan angna support ka·engachim, na·simang angna support ka·en donganggen ine anga ka·dongamo. Dakemang ripengrang, da·o an·ching skanggipa bisongni comments-rangko screen-on na·simang baksa poraianggen aro bisongni bimungrangkoba anga ian pakode mingatjolgenmo. Sawarang mai dakgipa manderang dake angko comments ka·engachim, iarangko anga da·alde mingatjolgenmo. Indakemang ripengrang, ian skanggipa comments ong·gen. Ian saksa mande indake comments ka·aha. Na·simangna anga screen-o mesokatna ia video-omo. Saksa mande Good Friday-ko jegalenba post ka·aha ingipako anga video tariata, iano bisong indake comment ka·ahamo. Indakemang iako comment ka·gipa ian na·simang screen-oba nikenga, Nobila A Sangma. Iara nama chanchirimaona ra·bana ku·monganiko on·engaba, iade jegale agana ong·jaba, na·song gita jara dake YouTube-o views man·na mangmang dakgiparangan jatko ong·siatenga. On·tisaba knana man·jawa, viral ka·token, video tarie upload ka·na bate na·a an·tangniko rim·e saldingdinge roon nang·na nambatgen, video tarina changjaode sua mandean prit kamnai. Dakemang ripengrang, iarangan na·simang nikangna gita man·aha. Comments-de bilongen sera beramo, indake comment ka·anirangko an·ching da·o nikangna gita man·a. Dakemang iano bia a·bachengo agangipa kattarangde bilongen namkalaiachim, indiba bon·kamgipa aro jatchigipa dakanggipao agangipa bilongen kattarang namangjahamo. Ian dake mandeko ong·siming katta aganachi dake comments ka·na gita nangjachim. Mainanoba bia ong·nikjagenchim ong·ode angna agandapaniko on·na gita nangachimo. Dakemang ripengrang, ian gnigipa comment ong·a. Iano sawan dake comments ka·ahana. Metboy ingipa dake comments ka·ahamo. Chapri news wala saksa jeko daka dakgipa an·tang content-an dongsrangja. Iarangkora Facebook-on nikmanjok. Dakemang bina anga dakesan reply ka·na gita man·aigen. Oe beben, anga news agananirango basakobade uiatanirango anga news ong·jamo, news gitan anga basakobade information video-rangko ra·baa. Indakeming anga ia uiatani video-rangko ra·baengon anga haida nang·ni nikgiminrangba ong·naba donga, haida nikkugijagipaba ong·naba dongamo. Indakeming chingade uiatgiparangde nikgimin aro nikgija gimikon uiatna gita nangaiamo. Unigimin na·a indake chanchiakon, na·a nikgenchim ong·omangba gipinrangde nikpajamo. Unigiminsa anga nikgimin ong·genchim ong·oba video-ni contents-rango ra·napeming uiatna gita nangaiamo. Indakeming an·ching next comment-ona re·angskanamo. Jara dake bon·abi na·a, Balgrik Gaming indake iano comment ka·ahamo. Indakeming anga mingsa video-oba anga bo·e tol·e video tariarangde dongjachim ripengrang. Maina anga nikgipa aro ong·gipa kattarangkosa anga aganjanapeta agantalatamo. Unigimin anga tol·preterangde video taria dongjachim. Haida na·simangni nikanio anga banoba tol·e video tariakonmo. Indakeming na·simangni nikanio tol·gipa ong·ode na·simang kema ka·aibojokmo. Indakeming an·ching da·o next comment-ona re·angskana. Targes Sangma iano indake comments ka·ahamo. Mandin na·ara regongsade ulbok viral ong·a, maiko minga, ukon ma·sikuja. Indakeming ianode anga spelling-rangkon on·tisa mistake ong·a gita dakaiaha, bia comments ka·oba rongtale ka·na nangachimmo. Indakeming angade ia kattakode angade ong·e nikjajok, miksonganiko niaton na·simang name nibomo. Nang·mako ju·a sala, indakesa bia miksonge comments ka·a. Iano bia short-o ka·eming bia typing-rangba on·tisa mistake ong·ahamo. Ian bilongen kratcha·beani aro gisik sa·dikani ong·a, ripengrang. Saiode, ka·chaode, namkale aro knatukale saio manengo namachimmo. Indakeming, indake ia kattarangko agananide bilongen namo ong·ja, ripengrang. Maina angni content-rang ong·gija ong·genchim ong·ode, angna nama advice-ko on·bo. Indakeming indakerangde inna nangjamo. Indakeming ripengrang an·ching da·o next comment-ona re·angskana. Iano bia indake comment ka·aha, iano bia Chumisa B Marak gipamo. Rispil bel·beldama knadika. Iano bia indake comment ka·ahamo. Indakeming anga bini comment-ko nikenba bilongen suk ong·kaljahamo. Maina indake agananirangde nama ong·jamo. Indakeming na·a saksa dal·gimin aro uigimin mande ong·eming na·a indake mande skako agananide bilongen nama ong·ja. Unigimin na·a mikkangchi indake comment ka·panabemo. Angni video-ba ong·ja maina aro gipinrangni video-ba ong·ja maina indake comment ka·panabemo. Ripengrang, dake comment ka·anira bilongen saksa sakgipinko gisik sa·dikatani aro saksa sakgipinko dongtoatgijani gitaba ong·amo. Indakeming an·ching gipinni video-rango comment ka·engon an·ching simsakenba aro mai dake an·ching advice-ko on·e comment ka·na gita nanga, dake an·ching nigrikeming comment ka·na gita nangchongmotamo. Ripengrang, da·aloba angni video-o name angna advice on·e comment ka·giparang donga. Indakeming anga indake comment ka·giparangko bilongen mitelamo. Indakeming ripengrang, da·ode na·simang angni comments poraiatanirangko niksona gita man·aha. Indakeming maidakgipa manderang angna indake comment ka·enga, iarangkoba na·simangna screen-on mesokatangahamo. Haida anga chanchia na·simangni video-rangoba indake comment ka·engen ineming. Indakeming dake comments ka·giparangde bang·telemo, indake dakgiparangko an·ching maidake agangen. An·ching dal·eba ra·na gita man·jamo, indakgiparangkode dongtelaia gimikni video-rangonmo. Indakeming an·ching ian dake comments ka·anina an·chingni YouTube-o kam ka·anirangko donchipna gita nangja, maina ian dakgiparangde nang·ni nama kamko nikgenchim ong·ode nang·ko bon·chipatna joton ka·giparangsamo, unigimin dakgipa comment-rangkode an·ching dal·e ra·na gita nangja. Angaba uamangko da·alo gisik sajamo, gisik saja aro mamung dakeba iamangni kosako anga mamungkoba dakna gita chanchiani dongja. Uamangko anga gisik ka·tong gimikchin anga kema watamo, na·simang mikkangchin dake dakpanabe. Unigimin anga da·alo na·simangko ia video-on aganatengamo. Dakeming na·simang angna mikkangchi support ka·angkubo aro na·simangni support-ko nangengamo. Indakemang ripengrang da·alni video-kode ianon dontongainaha. Dakemang nisoenggipa sakantikon mitelamo.